A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz. Baengh orn mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh wuov Ziouv Tin-Hungh orqc bun qangx mbuo lomh nzoih nyei buangh yiem naaiv ih hnoi naaiv. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo camv haic nyei lomh nzoih nyei yiem naaiv weic oix muangx Ziouv nyei waac orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv ceix fuqv yaac bun mbuo hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux, bun mbuo zieqv duqv mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem, mbuo cingx daaih mv zuqc wuov njaaux jauv leiz nyei mienh daaih nduov zuqc mbuo. Naaiv baamh gen nyei jauv daaih nduov zuqc mbuo orqc. Ih zanc mbuo lomh nzoih mangc yiem naaiv Maako Sou da'5 zaang nor, jiex daaih wuov mbuo jangx duqv nyei fai wuov mbuo gorngv taux Maako Sou, gorngv taux dauh m'sieqv dorn ninh butv baengc hutv nor orqc, duqv 12 hnyangx, gengh nyei kouv haic nyei wuov, ninh jaaiv mun, sou lauh yaac mv duqv, yangh jauv lauh mv duqv, buatc ninh benx daaih hnangv naaiv ziex ziepc hnyangx nyei, gengh nyei kouv haic nyei. Nor mv dauh mienh hnangv haaix nor, mbuo jangx duqv nyei nor, zien-zien nor Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu mv zeiz gorngv mingh zorc mv dauh naaiv m'sieqv dorn wuov Yaalatv gunv wuic dorngh wuov, mingh lorz Ziouv Yesu, heuc Ziouv Yesu mingh maan ninh nyei sieqv, bun ninh sieqv baengc longx. Ninh nyei sieqv se butv baengc kouv haic. Mbuo gorngv taux gorngv se wuov dauh m'sieqv dorn ninh hnamv jienv gorngv ninh yietv hluo zuqc Ziouv nyei lui nor longx aqv nor, ninh ziouc naaic mingh hluo nor orqc, ninh nyei nziaamv ziouc liemh zeih dingh mi'aqv. Ninh nyei nziaamv duqv longx daaih, liemh zeih longx daaih. Naaiv nyei a'leiz se wuov Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh, weic zuqc ninh sienx Ziouv. Naaiv mbuo aengx lomh nzoih daaih mangc borqv jienv mingh gorngv mv dauh m'sieqv mienh ninh baengc duqv longx mi'aqv liuz Ziouv Yesu hnangv haaix nor. Nor orqc, mv baac mbuo lomh nzoih aengx doqc nzunc yiem naaiv Maako Sou da'5 zaang 21 mingh oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Maako Sou da'5 zaang 21. Yesu bieqc nzangv nzuonx wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Maaih mienh camv nyei yiem wuov koiv-dorn hlen weih gormx Yesu. Maaih dauh gunv weic dorngh nyei mienh mbuox heuc Yaalatv daaih taux. Yietv buatc Yesu, ninh ziouc mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen, qaqv tov ninh, Yie nyei sieqv butv baengc hniev haic, oix daic aqv. Tov meih mingh maan jienv ninh, zorc ninh nyei baengc longx, njoux cuotv ninh nyei maengc maah! Yesu ziouc gan jienv ninh mingh aqv. Maaih mienh camv haic gan jienv mingh mbengx zuqc Yesu. Maaih dauh m'sieqv dorn butv baengc hutv duqv 12 hnyangx hoic ninh kouv haic, zungv zaaux nzengc ninh nyei nyaanh. Baengc yaac maiv heng jienv njiec, zungv jaa hniev. Wuov dauh m'sieqv dorn haiz mienh gorngv jiex Yesu nyei jauv, ninh ziouc mbengx jienv bieqc wuov guanh mienh. Ninh mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang hluo Yesu nyei lui, yaac yiem hnyouv hnamv, Da'faanh yie hluo zuqc ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Yietv hluo liuz, ninh hutv nyei nziaamv ziouc liemh zeih dingh mi'aqv, yaac haiz ganh nyei sin zaangc baengc longx nzengc mi'aqv. Yesu liemh zeih hiuv duqv maaih deix ninh nyei qaqv cuotv mingh tengx mienh zorc baengc. Ninh ziouc yiem zuangx mienh gu'nyuoz guinh sin yaac naaic, Haaix dauh hluo zuqc yie nyei lui? Ninh nyei sai-gorx mbuo dau, Sai-Diex aah! Mienh ndongc naaic camv mbengx zuqc Sai-Diex, meih corc gorngv, Haaix dauh hluo zuqc yie? Mv baac Yesu mangc naaiv mangc wuov, mangc gaax haaix dauh hluo zuqc ninh. Wuov dauh m'sieqv dorn hiuv duqv Yesu hnangv haaix nor tengx ninh, ziouc gamh nziex haih sin zinx nzengc, daaih gueic njiec Yesu nyei zaux-hlen, yaac zorqv ninh nyei jauv-louc gorngv nzengc mbuox Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh, Mv dauh m'sieqv dorn aah! Weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx mi'aqv. Baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Meih nyei baengc tuix nzengc aqv. Yesu corc gorngv jienv waac wuov zanc, maaih deix mienh yiem gunv weic dorngh wuov dauh mienh, Yaa'ilatv, nyei biauv daaih mbuox Yaa'ilatv, Meih nyei sieqv daic mi'aqv. Maiv zuqc la'nyauv fin-saeng aqv. Yesu maiv muangx ninh mbuo nyei waac. Ninh gorngv mbuox gunv weic dorngh nyei mienh, Maiv dungx gamh nziex. Kungx oix zuqc sienx hnangv. Ninh yaac maiv bun haaix dauh gan ninh mingh, kungx dorh Bide, Yaagorpc caux Yaagorpc nyei youz, Yo^han, mingh hnangv. Mingh taux wuov wuic dorngh nyei mienh gox nyei biauv, Yesu buatc mienh lunc nzengc yaac mbiouh mbiouh nyei nyiemv. Yesu ziouc mingh mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc lunc nzengc? Weic haaix diuc mbiouh mbiouh nyei nyiemv? Naaiv dauh fu'jueiv maiv zeiz daic. Ninh njormh hnangv. Mv baac zuangx mienh jatv Yesu. Yesu ziouc zunh ninh mbuo cuotv nzengc, aengx dorh wuov dauh fu'jueiv nyei diex maac caux ninh mbuo buo dauh sai-gorx gan ninh bieqc fu'jueiv yiem wuov norm dorngx. Yesu nanv jienv wuov dauh fu'jueiv nyei buoz yaac gorngv, Talithaa komi, a'leiz se, Sieqv-faix aah! Yie mbuox meih, jiez sin daaih maah! Wuov dauh sieqv liemh zeih jiez sin daaih yangh jauv aqv. Wuov zanc ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 12 hnyangx. Naaiv deix sic cuotv daaih, zuangx mienh za'gengh mbuoqc horngh haic aqv. Yesu hatc ninh mbuo cin-maanc maiv dungx gorngv naaiv deix sic mbuox haaix dauh, yaac gorngv, Lorz deix ga'naaiv bun naaiv dauh sieqv nyanc oc. Zeiz nyei nor, hnangv naaiv oc, nor mienh muoz-doic mbuo, ih hnoi mbuo oix mangc borqv jienv naaiv mingh nor, mbuo lomh nzoih nyei daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv korv-lienh yie mbuo, Ziouv siou jienv Ziouv nyei waac bun yie mbuo lengc jeiv nyei duqv benx yie mbuo nyei mienh waac. Nor ih zanc yie mbuo lomh nzoih daaih mangc Ziouv nyei waac, tov Ziouv nyei Singx Lingh koi yie mbuo nyei m'zing. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv, yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv camv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun norm ziangh hoc bun yie mbuo nyei hnyouv, dauh dauh nyei hnyouv koi muangx Singx Lingh njaaux nyei jauv. Yie se benx Ziouv Tin-Hungh jaa-sic hnangv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx, tov Ziouv longc yie ih hnoi gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix zoux ziangx. Yie mbuo hnamv haic Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Yesu daic weic yie mbuo nyei zuiz, tengx yie mbuo Zaangc Diex. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic nor, Ziouv Yesu se benx zien Ziouv. Ziouv Yesu ninh daaih naaiv baamh gen jiex daaih 2000 lengh hnyangx aqv. Nor ninh daaih tengx mienh zorc baengc, mv baac ninh nyei zien-zien nyei gong se ninh daaih daic weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Orqc, nor mienh muoz-doic, mbuo mv dungx kungx oix bun Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo nyei sin zaangc nyei baengc hnangv. Orqc, sin zaangc nyei baengc zorc liuz mv lauh mbuo aengx butv ga'nyungc aqv, mv lauh butv ga'nyungc aqv, mbuo yaac aengx yiem yietc liuz. Mv baac mbuo zuqc daaih lorz Ziouv, bun Ziouv zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei zuiz. Naaiv norm baengc dongh dorh mbuo haih mingh zuqc mietc wuov, liuz mbuo zuqc bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc. M'sieqv dorn ninh hnangv haaix nor ninh buangh ninh nyei maengc gengh nyei kouv haic. Nor maaih deix orqc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo butv baengc, mv baac hnangv haaix nor mbuo nyei maengc mbuo haiz kouv haic, mv maaih yietc deix baengh orn. Fai maaih deix mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daqv, mv baac weic haaix diuc mbuo mv maaih yietc deix baengh orn? Naaiv gorngv se gorngv mbuo gorngv kouv nor, maaih deix mbuo hnamv taux mbuo nyei sin zaangc kouv, weic zuqc mbuo zoux gong kouv haic, zoux ndeic kouv haic. Mv baac mbuo njiec mungv daaih mbuo yaac gengh nyei zoux gong kouv, benx janx nyei nouh naaic yaac gengh nyei gauh kouv jiex aqv orqc. Naaiv aqv, mbuo nyei sin zaangc kouv, mbuo haiz gengh nyei kouv, Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv bun qaqv mbuo, mbuo haiz maaih qaqv yietc hnoi jiex yietc hnoi mbuo nyei maengc yaac hiuv duqv gorngv mbuo yiem nyei yiem weic Ziouv naaic, mbuo nyei maengc naaic gengh nyei maaih a'leiz haic. Orqc, mbuo daaih mangc dauh mienh, dauh mienh naaiv ninh gengh nyei oix duqv Ziouv zorc. Se gorngv mbuo orqc, mbuo haiz kouv, Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh haiz hnangv wuov ganh orqc nyiex ga'naaiv kouv nor, gunv daaih lorz Ziouv. Norm dauh m'sieqv dorn ninh duqv haiz jiex Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Naaiv nzunc hnoi ninh mv zuov, ninh mingh lorz Ziouv Yesu. Ninh sienx dingc gorngv Ziouv Yesu haih tengx ninh duqv nor, ninh gengh nyei weic ninh nyei sienx fim ninh duqv ninh nyei baengc longx. Nor yiem faah ziepc mbuo mangc horc Ziouv Yesu ziouc liemh zeih hiuv duqv gorngv maaih deix ninh nyei qaqv cuotv mingh tengx mienh zorc baengc. Ziouv Yesu mv hiuv duqv gorngv haaix dauh fai? Orqc, mbuo buatc haaix nyungc naaiv aqv. Ziouv Yesu ninh benx dauh baamh mienh. Ninh se za'gengh nyei benx baamh mienh. Se gorngv mbuo hnamv longx-longx orqc, ninh gengh nyei benx baamh mienh nor, ninh cingx daaih mun zuqc mienh zorqv wuov la'ding ding ninh buoz nor, gengh nyei mun haic. Hnangv orqc, mbuo zuqc njimv ding, zuqc mbuo diqv dien hnangv, mbuo zungv mun haic. Naaiv Ziouv Yesu ninh se benx baamh mienh. Ninh orqc haiz ganh nyungc nyei. Naaiv Ging-Sou gorngv ninh haiz nyei qaqv cuotv deix. Orqc, Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev ninh benx dauh baamh mienh, ninh yaac benx Ziouv orqc. Naaiv mbuo gengh nyei aqc duqv bieqc hnyouv nyei, mbuo mv haih porv mengh weic zuqc Ziouv ninh se gorngv mbuo haih porv mengh duqv tong nor, mbuo se fih hnangv fih ndongc Ziouv nyei. Hnangv naaiv mbuo ziex nyungc mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh haiz gorngv se ninh nyei qaqv cuotv mingh zorc baengc. Zeiz nyei orqc, zorc baengc nyei jauv naaic, mienh muoz-doic, kungx maaih Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zorc baengc hnangv. Mbuo nyei sin zaangc Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih, Ziouv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Orqc, maiv gunv mbuo nyanc ndie fai mbuo mingh lorz ndie-sai zorc, mv baac se gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv zorc naaic, se ndie-sai maiv haih zorc, maiv nyungc ndie haih zorc duqv. Weic mienh bangc wuov ndie, ndie yaac Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih cingx daaih duqv baengc longx. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo daux gaux, mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc. Nor maaih ziex nzunc orqc, mienh muoz-doic, mbuo yietv m'nqorngv mun deix nor mbuo tiux mingh lorz ndie. Nor zien-zien naaic, ndie naaic, mbuo nyanc ndie camv hoic mbuo nyei sin zaangc. Se gorngv mbuo butv haa fai m'nqorngv mun naaic, mbuo mv zien-zien, mbuo mv qiemx zuqc lorz ndie nyanc. Maaih deix mbuo m'nqorngv mun mbuo njormh mv gaux, maaih deix m'nqorngv mun weic mbuo hopv wuom maiv gaux. Nor orqc, hnangv naaic nor jaiv nyei jauv se mingh bueix njormh hitv kuonx, orqc, hopv wuom camv-camv nyei. Nor gorngv mienh muoz-doic daaih nyei biauv nor, se gorngv mbuo gorngv m'nqorngv mun, tov m'nqorngv mun ndie nyei gaax liuz zanc naaic nor, yie gorngv, O, tov zuiz, yie mv maaih naaiv ndie bun mbuo. Orqc, naaic mbuo bangc Ziouv. Hnangv dauh m'sieqv dorn ninh daaih bangc Ziouv, Ziouv nyei qaqv haih zorc baengc duqv. Ziouv Yesu hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv ninh huin sin yaac naaic gorngv, Haaix dauh hluo zuqc yie nyei lui nor? Orqc, ninh naaic ninh nyei sai-gorx gorngv, Sai-diex, naaiv mienh ndongc naaiv camv naaiv, mbenc zuqc sai-diex naaiv, meih corc aengx naaic gaax, Haaix dauh hluo zuqc yie? Nor orqc, maaih deix naaic mbuo laaic duqv mbuo gauh hiuv Ziouv, zeiz nyei fai? Mbuo njaaux Ziouv. Hnangv deix sai-gorx mbuox Ziouv gorngv se, Meih corc hnangv naaic gorngv, gengh nyei guai haic niaa. Se nyei a'leiz hnangv deix hnangv naaic lorqc. Se gorngv meih guai nor, meih mv zuqc naaic deix jauv lorqc. Nor mv baac zien-zien naaic gauh ndo naaic Ziouv hiuv duqv orqc gorngv wuov Ziouv nyei qaqv zorc baengc cuotv. Nor maaih ziex nzunc mbuo mbuox Ziouv, zoux wuov zoux naaiv, naaiv yie mv oix, naaiv Ziouv hnangv nor, naaiv aqv nor mbuo zuqc faix fim, mbuo maiv dungx mbuox Ziouv zoux wuov zoux naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo laaic duqv Ziouv maiv hiuv nor orqc. Nor sai-gorx mbuo gorngv hnangv naaic gorngv nor, Ziouv hnangv nor, Ziouv mv hietv hnyouv, mv baac Ziouv mangc wuov mangc naaiv nyei gorngv, Haaix dauh daaih hluo zuqc ninh? Nor laengz zingh Ziouv, naaiv dauh m'sieqv dorn yiem 33 gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu hnangv naaic nor tengx ninh. Ninh hiuv duqv, ninh zieqv duqv naaiv ninh nziaamv liemh zeih dingh naaic weic zuqc Ziouv Yesu nyei qaqv tengx ninh. Orqc, ninh gamh nziex haic. Ninh mv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv, mv baac ninh duqv haiz gorngv Ziouv Yesu haih zorc baengc duqv. Nor nzunc hnoi naaiv ninh zieqv duqv gorngv, O, naaiv aqv, maiv dauh gengh yaac haih tengx zorc baengc duqv. Naaiv yietc lungh ndiev mienh maiv dauh haih tengx zorc baengc duqv. Hluo zuqc lui hnangv, nyei baengc siangx longx nyei. nor, zoux bun ninh gamh nziex haic, sin zinx nzengc liuz ninh daaih gueic jienv Ziouv Yesu nyei zaux-hlen. Liuz hnangv haaix nor, ziouc zorqv ninh nyei jauv-louc gorngv nzengc mbuox Ziouv Yesu. Ninh mbuox Ziouv Yesu nyei jauv-louc se ninh butv baengc daaih 12 hnyangx aqv, gengh nyei kouv haic. Liuz ninh mbuox gorngv ninh haiz gorngv Ziouv Yesu zorc baengc duqv liuz ih hnoi ninh daaih, ninh yaac sienx gorngv ninh daaih hluo zuqc Ziouv nyei lui hnangv nor ninh nyei baengc longx. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu naaic gengh nyei mbuoqc horngh haic. Mbuo haih dorh nyungc-nyungc jauv-louc daaih mbuox Ziouv Yesu duqv. Naaic Ziouv Yesu caux ninh gorngv waac naaic orqc, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, M'sieqv dorn aah, yiem faah 14 orqc, weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx mi'aqv. Baengh orn nyei nzuonx oc, meih nyei baengc tuix nzengc aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv njaaux haaix nyungc mbuo? Mbuo haih ginv sienx Ziouv, se mbuo buatc taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv dauh m'sieqv dorn ninh zoux nyei sic njaaux mbuo da'yietv sienx fim. Orqc, sienx fim se zoux cuotv daaih. Ninh zoux cuotv daaih ninh mingh lorz Ziouv Yesu. Da'nyeic naaiv yaac njaaux mbuo gorngv se gorngv mbuo sienx Ziouv naaic, mbuo nyei sienx fim zuqc biux mengh, mbuo nyei maengc zuqc biux mengh. Dongh wuov jiex wuom nyei leiz wuov se mbuo biux mengh mbuox mienh gorngv, ih zanc yie se benx Ziouv nyei, yie sienx Ziouv nyei maengc tiuv mi'aqv. Hnangv dauh m'sieqv dorn ninh duqv ninh nyei baengc longx. Zinh ndaangc ninh nyei maengc zuqc baengc hoic jienv, mv baac ih zanc ninh duqv bungx nqoi. Ninh maaih baengh orn nyei nzuonx aqv. Ziouv mbuox ninh orqc gorngv, orqc, baengh orn nyei nzuonx aqv. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, corc maaih baengc hoic jienv mbuo, mv baac mbuo gengh nyei maaih njien-youh, njien-youh dongh wuov maiv haaix nyungc beiv duqv nyei nauz. Ih zanc orqc ninh daaih sienx Ziouv, ninh nyei baengc zuqc paaix nqorngv liuz, ninh ih zanc ninh corc maaih ziex nyungc nyei hniev kouv ninh nyei hnyouv nyei, mv baac ninh duqv nzuonx daaih lorz Ziouv, longc hnyouv doqc Ging-Sou, ninh lorz Ziouv, ninh baengc hoic jienv mv baac buatc ninh gengh nyei maaih njien-youh haic. Ih zanc yie yaac duqv qangx caux ninh gorngv Ging-Sou nyei jauv, yie gengh nyei a'hneiv haic. Naaiv aqv, ninh se benx siang-dauh mi'aqv. Ziouv caux jienv wuov dauh m'sieqv dorn gorngv jienv waac orqc, mienh ziouc hnangv nor yiem 35, mbuo mangc jienv mingh orqc, 35 wuov, gorngv maaih deix mienh yiem wuov gunv wuic dorngh wuov, wuov dauh mienh Yaalatv nyei biauv wuov daaih mbuox Yaalatv gorngv, O, meih nyei sieqv daic mi'aqv. Maiv zuqc la'nyauv fin-saeng aqv nor orqc. Ziouv Yesu haiz ninh mbuo hnangv nor gorngv, mv baac hnangv haaix nor, ninh mbuox wuov dauh, heuc wuov dauh gorngv, Maiv dungx gamh nziex, kungx oix zuqc sienx hnangv. Gengh nyei laengz zingh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu benx dauh dongh wuov gengh nyei orn hnyouv haic orqc. Orn hnyouv wuov dauh, ninh mbuox mbuo haaix zanc mbuo gamh nziex, mbuo buangh kouv nor orqc, Ziouv mbuox mbuo maiv dungx gamh nziex. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv naaic, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex yiem sin zaangc daic, mv baac mbuo zuqc gamh nziex dongh wuov lingh wuonh daic. Hnangv naaiv orqc, mbuo cingx daaih sienx Ziouv nor, lingh wuonh duqv caux Ziouv hietc liuz nyei yiem. Weic naaiv Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv mbuo mv zuqc gamh nziex mienh zoux doqc mbuo, hoic mbuo, daix mbuo, weic mbuo sienx Ziouv mbuo nyei sin daic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Naaiv gorngv longc jienv jiex. Naaiv aqv, Ziouv Yesu mbuox gorngv heuc ninh maiv dungx gamh nziex, kungx oix zuqc sienx hnangv. Oix zuqc sienx haaix nyungc? Sienx gorngv Ziouv haih tengx ninh duqv butv baengc daaih 12 hnyangx, hoic ninh kouv haih Ziouv tengx ninh mi'aqv. Liuz, ih zanc haiz mienh gorngv se hnangv haaix nor, ninh nyei sieqv daic mi'aqv, haeqv zuqc ninh, mv baac maaih Ziouv Tin-Hungh orn ninh nyei hnyouv. Nor mienh muoz-doic, haaix zanc mbuo maaih wuov kuonx naanc nyei jauv, maaih gamh nziex nyei jauv, mbuo gunv daaih lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu hnangv haih orn mbuo nyei hnyouv. Maaih deix nor mbuo mingh gorngv mbuox mienh nor, mienh gorngv daaih nor mbuo zungv mun hnyouv. Orqc, maaih deix mienh mbuo mingh gorngv mbuox mienh, mbuo buangh naanc zingh nyei jauv, mienh dorh mingh mbuox ganh dauh haiz kuh jatv haic, gorngv doqc gorngv jatv mbuo yaac maaih nyei. Naaiv aqv, Yesu ninh maiv muangx wuov deix mienh nyei waac. Naaiv daaih mbuox ninh gorngv ninh nyei sieqv daic mi'aqv, mv dungx la'nyauv fin-saeng. Mv baac Ziouv Yesu maiv muangx wuov deix mienh nyei waac, weic zuqc wuov deix mienh nyei waac zoux bun naaiv dauh Yaalatv hnyouv ndortv, zoux bun ninh nzauh. Naaiv orqc, maaih ziex nzunc naaic mbuo mingh gorngv caux mienh naaic mv tengx mbuo, mv baac zoux bun mbuo nyei hnyouv ndortv hnangv. Mbuo daaih lorz Ziouv nor, gengh nyei daaih lorz Ziouv orqc, mv zeiz gorngv la'guaih daaih hnangv gengh nyei duqv Ziouv orn hnyouv haic. Yie ganh nyei maengc fih hnangv nyei, ziex nzunc nzauh haiz kouv hnyouv, mv baac yie duqv Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv. Nor, Ziouv Yesu aengx caux jienv ninh mingh nyei. Ziouv Yesu mv muangx mienh nyei waac gorngv oix daic aqv, guangc ziangh hoc, mv baac Ziouv Yesu caux jienv ninh mingh. Orqc nor mingh taux wuov biauv nor, Ziouv Yesu kungx dorh wuov Bide, Yaagorpc caux Yo^han. Ziouv Yesu ninh maaih 12 dauh sai-gorx, mv baac maaih buo dauh naaiv benx dongh wuov nitv fatv caux Ziouv jiex. Naaiv ninh mbuo duqv buatc Ziouv yiem wuov jiex mbong, buatc Ziouv nyei hmien fangx tiuv goiv yienc. Liuz mv nzunc hnoi ninh mbuo yaac aengx duqv buatc Ziouv Yesu cengx dauh sieqv 12 hnyangx daic liuz aengx pa'nangh daaih. Naaiv yiem 38 gorngv mingh taux wuov wuic dorngh wuov mienh gox mienh nyei biauv wuov, Yesu buatc mienh lunx nzengc, mbiouh mbiouh nyei nyiemv. Orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo cuotv daaih, Ziouv maiv zeiz gorngv oix bun mbuo nyei sin zaangc daic. Mv baac weic Aa^ndam Ewaa maiv muangx Ziouv nyei waac, laaix maiv muangx Ziouv nyei waac benx zuiz, zuiz bun mbuo zuqc daic. Hnangv naaiv, mbuo nyei sin zaangc maiv haaix dauh, maiv gunv sienx Ziouv fai mv sienx Ziouv, mbuo daaih zuqc daic. Yiem Ging-Sou maaih mv ba'ziex dauh hnangv zuqc daic, liemh zeih duqv mingh caux Ziouv yiem, hnangv E^li^yaa wuov orqc. Ga'naaiv mbuo nyei sin zaangc naaiv, norm sin zaangc naaiv, Ziouv haih tengx mbuo duqv mbuo mv zuqc daic, mbuo nyei sin zaangc mbuo haih mingh caux Ziouv nyei yiem nyei, mv baac gauh camv nor mbuo daic. Weic naaiv Ziouv Yesu hnangv nor, Ziouv Yesu haaix zanc ninh buatc mienh daic, ninh korv-lienh mienh, weic zuiz hoic mienh daic, buatc mienh nzauh, Ziouv yaac nzauh. Liuz Ziouv Yesu ninh buatc mienh lunx nzengc, mbiouh mbiouh nyei nyiemv nor, Ziouv Yesu mingh taux, Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo hnangv nor gorngv, Meih mbuo zoux haaix nyungc lunx nzengc? Weic haaix diuc mbiouh mbiouh nyei nyiemv? Naaiv dauh fu'jueiv maiv zeiz daic, ninh njormh hnangv. Orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv zeiz daic nyei daaih hnangv nor, ninh njormh hitv kuonx, ninh duqv hitv kuonx yaac ninh njormh. Nor orqc, ndaangc dongh wuov Ziouv Yesu mv gaengh duqv daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov, mienh ninh mbuo daic naaic, ninh mbuo nyei lingh wuonh mv gaengh duqv caux Ziouv yiem. Mv baac dongh wuov Ziouv Yesu daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax ih zanc naaiv orqc, mbuo yietv daic nor, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh caux Ziouv yiem aqv. Yie gorngv, Nyei die mingh caux Ziouv yiem aqv. Meih die yiem nyei fai? Mv yiem aqv oc. Nyei maa mv yiem aqv, mingh caux Ziouv yiem. Nor orqc, se mv baac mbuo zuqc sienx kaux Ziouv. Naaiv mbuo cingx daaih haih duqv maaih maengc. Naaiv dauh sieqv duqv Ziouv daaih tengx ninh. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, zeiz mbuo buatc taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Nor orqc, Ziouv Yesu gorngv naaiv gorngv se ninh njormh nor, mienh hnangv nor zuangx mienh ziouc jatv Ziouv Yesu nor orqc. Nor maaih ziex nzunc naaic mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, mbuo gorngv taux Ziouv nyei jauv naaic, mienh naaic jatv mbuo hngongx haic sienx Ziouv, mangc gaax Ziouv za'gengh tengx meih duqv nyei fai nor orqc. Naaiv aqv, Ziouv Yesu yaac zuqc jatv nyei. Nor mbuo mv dungx faix hnyouv. Se gorngv mbuo laaix mbuo sienx Ziouv, mienh jatv mbuo nor, maiv dungx faix hnyouv, mv baac mbuo daaux nqaang, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux nor orqc. Naaiv yiem 41 naaiv, Ziouv Yesu nanv jienv wuov dauh fu'jueiv nyei mbuox orqc, yaac gorngv, Talithaa kumi, a'leiz gorngv, Sieqv aac, yie mbuox meih, jiez sin daaih maah! Ziouv Yesu mv longc Hipv^lu waac, ninh longc ganh nyungc waac gorngv. Ging-Sou faan jienv mbuox mbuo gorngv, Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv, Jiez sin daaih maah! Naaiv aqv, mbuo buatc gorngv maengc se yiem Ziouv daaih. Naaiv dauh Yaalatc ninh mingh tov Ziouv Yesu daaih maan ninh sieqv, bun ninh sieqv baengh longx. Mv baac Ziouv Yesu zoux gauh camv naaic. Ziouv Yesu daaih taux ninh sieqv daic mi'aqv, Ziouv Yesu daaih nanv jienv wuov dauh fu'jueiv nyei buoz. Nor mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo tov Ziouv, mbuo daux gaux tov Ziouv, Ziouv zoux gauh camv mbuo tov nyei. Ziouv naaic ninh zungv oix ceix fuqv bun mbuo gauh camv dongh wuov mbuo hnamv mv zaaic nyei. Maaih ziex nzunc naaic mbuo mv haih zipv Ziouv nyei fuqv naaic weic zuqc mbuo mv mbietv hnyouv fai mbuo mv sienx nor. Hnangv naaiv mbuo zuqc sienx orqc. Liuz hnangv nor, Ziouv Yesu yietv hnangv naaic gorngv gorngv se, Sieqv faix aac, yie mbuox meih. Nor Ziouv Yesu mv zeiz gorngv gorngv se, Sieqv faix aac, jiez sin loh. Naaic ninh gorngv, Yie mbuox meih nyei a'leiz se, Ziouv Yesu hatc orqc, gorngv se, Yie mbuox meih. Domh mienh gorngv, Yie mbuox meih yaac mv zeiz. Hnangv meih mv dungx zoux naaiv, mv zoux, zoux naaiv. Naaiv se benx hatc nyei waac. Liuz hnangv nor daic nyei qaqv mv haih hingh Ziouv Yesu aqv. Naaiv dauh sieqv liemh zeih jiez sin. Naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic. Orqc, Maako Sou ninh fiev ninh gorngv taux Ziouv Yesu zoux nyei jauv, liemh zeih wuov, liemh zeih naaiv. A'jangc wuov dauh dongh butv baengc duqv 12 hnyangx wuov, ninh nyei nziaamv liemh zeih dingh. Mv dauh nor liemh zeih jiez sin daaih yangh jauv aqv. Naaiv gengh nyei peix fuc haic. Mbuo nyie daaih naaic mbuo mv zeiz yietv nquaqv sin daaih yangh jauv. Mbuo nyie daaih, mbuo njormh nyie daaih, mbuo zungv longc deix ziangh hoc bun mbuo aengx haih maaih deix dien qaqv daaih manc-manc jiez sin orqc. Nor, gengh nyei peix fuc haic. Naaiv deix sic cuotv zuangx mienh se gengh nyei mbuoqc horngh haic, buatc wuov dauh sieqv jiez sin daaih. Orqc, Ziouv Yesu hatc ninh mbuo gorngv cin-maanc maiv dungx gorngv naaiv deix sic mbuox haaix dauh, yaac gorngv lorz deix ga'naaiv bun naaiv dauh sieqv nyanc oc. Se nyei a'leiz. Kungx maaih wuov ninh die maa caux wuov Bide, Yaagorpc, Yo^han buatc hnangv. Nor orqc, se gorngv ninh die maa mbuo mbuox gorngv se, O, Ziouv Yesu hnangv haaix nor maan jienv buoz, ninh daic aengx nangh daaih. Nor nzunc hnoi haaix dauh haaix dauh yaac daaih lorz Ziouv Yesu nyei sieqv daic yaac mingh tengx wetv daaih, heuc daaih, nangh daaih. Hnangv nor orqc, Ziouv Yesu ninh tengx mienh, bun mienh nangh daaih, se bun mienh buatc gorngv Ziouv Yesu se gengh nyei benx zien Ziouv. Naaiv se mv zeiz benx Ziouv nyei gong dorh ninh zoux nyei. Ninh daaih nyei, ninh daic weic mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux aengx nangh daaih. Naaiv aqv, haih njoux mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv Yesu yaac haih njoux mbuo nyei sin zaangc. Mv baac mbuo hiuv nyei gorngv sin zaangc yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev naaiv nyungc-nyungc naaiv, mv zeiz gorngv yietc liuz nyei yiem dangh baav hnangv. Mbuo haih duqv caux Ziouv yiem se mbuo nyei lingh wuonh dongh wuov duqv njoux se mbuo sienx kaux Ziouv. Orqc, Ziouv mbuox mbuo mv dungx gamh nziex, sienx kaux Ziouv hnangv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, ziouc duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem orqc. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, se mbuo buatc taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, meih sienx Ziouv nyei fai? Se gorngv meih mv gaengh duqv sienx Ziouv Yesu, fai meih mv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu benx meih Njoux Ziouv nor, bun meih orqc ih hnoi gaanv gaanv nyei zipv Ziouv Yesu benx meih Njoux Ziouv. Yiem naaiv baamh gen mbuo diev kouv, mbuo buangh kouv, maiv benx haaix nyungc. Gorngv mbuo maaih Ziouv, mbuo maaih qaqv borngz duqv mingh liuz, mbuo nyei maengc yaac tiuv hnangv naaiv dauh fu'jueiv nor, ninh nyei maengc duqv tiuv nzengc, ninh aengx ziangh ziangh maengc. Liuz wuov dauh m'sieqv dorn butv baengc wuov, ninh nyei maengc yaac tiuv fih hnangv nyei, hnangv daaih hnangv ninh duqv siang ziangh maengc nor, hnangv daic liuz aengx nangh daaih daaih. Orqc, nor mienh muoz-doic mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Se gorngv maaih haaix dauh orqc maaih zingh-ginx, dongh wuov mbuo gengh nyei kouv haic, maaih deix kouv hnyouv fai maaih deix kouv sin zaangc, mv baac duqv Ziouv tengx nor, hnangv haaix nor tengx nor, bun mbuo gorngv deix zingh-ginx daaih bun deix yiem muangx orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv nor, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Sienx Ziouv, se mbuo buatc taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Ziouv se mbuo baamh mienh, bun mbuo haih fu-sux ninh. Mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx zuov liuz maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Yie gengh sienx Yesu, weic zuqc ninh njoux yie. Yie gengh hnamv Yesu, hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.